Tu drwm Fflur. Ti'n gwybod bod i'n lyfio chdi mwy na byd i gyd yn Mae cwm. hi'n anos a dydd a nos. Do, be di hwn, dwch? Dwi'n siŵr na car Osian Tyn Ffridd di hwn. Be sy'n fan dan ganol nunlla fel hyn, medda chi? Ia, ia, car Osian di hwn. O'r argol. Tudran, Osian, un o beth sŵs. sa dad yn Paid deud â Osian? wrthod i. Ond, o fi Tudran. Osian! Helo! Be ti'n neud? Dim byd, just uh, pi-pi. Pi-pi? Pi-pi, ia. Mae'n ddal i fyny efo chi wedyn, wela chi wedyn. Ond be di'r coesa na dwi'n weld yn fan'na ta? Pwy bia heina? Osian Tyn Ffridd, wyt ti'n deud celwydd? Esgob mawr. Oce. Wel, wel, wel. Fflur pant hwch. O, gwrandwch wan, Tad Maximilian. Dwi'n ei gliro bob dim. O, sori, Tad Be Maximilian. ti'n neud yn cyfleidio Osian Tyn Ffridd, Fflur? Dwi'n gwybod, peidiwch yn deutha Dad. Mi rhaid fydda i'n gweld eich tad yn y cyfarfod bellach ymlaen. Lle mae'r tad Maximiliwn ma, dwch? Dwi'n ni'n disgwyl dim hirach amdano fo. Fedra ni'm dechrau hebdda fo, dwch.